Karena Tuhan ingin membuat kita menjadi orang yang rendah hati dan kuat menghadapi kehidupan ini. Itulah kasih sayang Tuhan. Dan maka tiang yakin makejang ngelah masalah. Makejang ngelah masalah. Dan Tuhan sesungguhnya sing joh kén awak iraga, raga pepes kepung milah. Iraga ngalih bahagia, semeton sareng sami, bahagia tu sing statis, sing ngoyong, ya terus berubah. Jani bahagia kedék kakak-kakak nganter jumah bisa ngetél, ya tinggal nepuk masalah. Rayu kén somah bisa kenyem-kenyem malemné. Cuman semangan bén, opak ke somah bén ngeling. Terus kéné liang, sebat liang, sebat liang, sebat liang, sebat. Kéto terus. Ané sing ngelah tunangan, stres. Ketika ia membayang ngelah tunangan, ia kal bahagia. Terus suba ngelah tunangan, bén stres. Kenapa? Magenep tagih tunangané. Ia membayangkan suba nganten, ia kal bahagia. Ketika ia nganten, bahagia kecil, bén stres. Suba kéto, ia berpikir, karena 6 bulan pengantin sing ngelah panak. Bén stres, paling ngalih pura, pura dalem, pura puseh, puseh dela, wali apa? Dak sino, seastungkara nyak ngelah panak, bahagia. Di suba ngelah panak, bén stres. Udah stres, lemah peteng panakné ngeling, cenger-cenger, apa kadén tagih tu? Pragat ngalih balian, ngalih dokter, bén stres. Ngeling-ngeling panaké, kal bahagia. Oh, bén stres terus gitu kan? Kapan bahagia tu kal nyak ngoyong? Ketika iraga mau menerima suka dan duka apa adanya. Oh.